Khat rul nati ho na Kimi. Rul khat chu kangkal khat lhing. Kangkal khat. Val hi chu. Ni lhing jou lou na. Val. Ale, ni chu thum soh am? Rul ni hi kangkal thum lhing chu. Ni chu thim thum lhing. Thum soh. Thum soh na. Okay. Khat khat ni cha ni ka soh na. Ngai chi le. Ana vah vang hi, akina vah lou phat nei thei. Ni a kiche chu ana vah in, ama na vah lou phat nei thei talou. Soh to jing ke ngai chu. Khat nei le, i kei le na. Lang khat i kei le. Suna pat na bol di kati le, ka lung jo lou, ka lou behseh a. Lai na khat ging hon vang a chu ka hi mo sa. Oi, tuni lai ka khat ging hon chu mo. Lang chu nei mut. Kei mut. Ka khang mong mong a ka he. Chan be mi hung tho kha ahi. Kati jat dan chu, nidang le ban kimu lou a tuni. Kei mut. Nei mut thei chu pha chu. Sun imut na bol thei lou ham kita. Tin kihi na jong na ni mut le pha. Kangkal order hi tulai sung na hou tho am? Hou hi chu order pi lou di jing hapta. Jing hapta pi ding ana ka sei a. Kikhui pan nai lou. Na sap lou. Ti ja a ya khui ka hou be. Nga aw na. Order chu tunia jong um. Pathen lungsetna ni khat le hin ni khat a um louna a um hi e tu kah hi. Order um jing na. Tunia jong 6000 man khat order um. Apon hoi dan hi. Amasa ka lah ho toh kilou lou. A company kibah vang a na. Hoi jat toh hilou. Pha chu kati. Na lhep lhah sese chu akichai lang khat pa. Ka lhep be ra. Abon a iche. Iche abon a iche ring. Che doh sa koi ding kang cha cha la bol hi. Chi kan lhep de. Lhep be nge na. Sao tah khat lhep doh tre na. Chu chep le chun na. Tunia Joakim in ting, ting, ting ati vangin ka imu e ti chu. Gari bu khat ka kisa. Boipu toh gari bu khat ka sa hon a. Gangchala in khat ka tundoh hon. Gari bu. Chi ka sa hon a le. Ting, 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 ting. Khat hon. Tan gari bu um ta. Gari bu a in kisa. Gari bu a in kisa phat na ma bu rim lou ta hi. Savang chu kisa jou lou hi a chal neo khat kikhu lou le. Chal kibol ta te pi thing jong kinei. Ka gari bu sah chu tuni hi ka nikho tha hoi kei. Tahi order hi alhangpi a ijat ho ha um am boi? Tua hi mo. Aman amo. Nilou kati dan, aman na. Ijat man ho hi order a ha bol. 6000 man toh 14 man hi na. 13, 14 man ho order ta chu. Aman tam ngan chu. Chu i bol a i nei a i nei ngal di le na. Nao tulai sum akingalel ji hi ipi ti ham. Nao nei nei ka nga ngau le. Kinga ro jo hi akium thim thei ta. Kang ka lol dol hung um kit le. Ka ning ka lai kia. Khui di tam ka ti kit nei te. Kikhui dam ka ti le, ka kison dal thim kit nei. As machine vang chom te ta. Aya. Machine chut di vang chu har tas. Kisi vang a. Sao tah tah jong kipha jou talou hi to mun a. Yang lai kah kah kichep. Pha sot nak ta. Tua hi mi khat in kangkal ibolna hon bou ka vetsah ji le mi khat in video dang sem ding umlou hi hitam. Hei, adang ipi jong kisem dam, kangkal. Ikisei momo na kibol. Kisei momo na kibol ta hi. Ina toh toh kisui. Chi hi na vet uva. Order nan bol u jong le aphachom e. Alu kijoh phat le alu joh na koi le bazar i to. Alu joh phat le chun alu joh. Bazar a alu kijoh na ho kivetsah. Tua hi alu dol a to lou phat na kangkal. Ne, kichai ta. Kho a kan lhep kit dis. Lo. Chai va le le tamtah lhem e. Chi khat kibol thei ahi. Natoh chu i vetsah lou jong le na. Chi ka bol e. Ni khat na yo, yo te dukan a ni to thil khuinu, van khuinu chu. Amo kho chu dan chu YouTube ma phat na na. A vet na ka khuidoh e he o. YouTube ma pat na a khuidoh. Nasa chu la no. A khuidoh jong in phat ni te. Phone in bol ji e, message a hi pe ja ka bol dam ni ti ti a het ho chu in doh na. Ka seipeh te la khui chai chu in thot na. Nasa ke, hiche YouTube ma pat na vet na khuidoh. YouTube ma pat na vet na khuidoh le. Kijil sah le na. A het chet di chu. Le di ta chu. Nasa ka sa. Hoiya. Tulai hi mi atamjo mi alupna a na phone ve a ipi ham um ngan hi phat uva mi khat phone khat ti ahi phat na hi. Akhuta bazar a ka kilhan sang uva jong na phone a i ga koi le. Na vet uva nan kilhan u le. Keini dinga jong phachom, nangho dinga jong beilam. Ti dan chu. Keimi hin dukan khat nei ding ana tup ahilou le kana gel lhon in. Ana dukan nei ding jong hi gel ahile chun thil hi season um ahin na. Thil jousen phat anei e kiti banga hi. Akangkal jong chu tui ti chi chi jing hilou. Ahin a dukan akinei phat le chun dukan chu ache phat hihen lang ache phat hilou jongle kati. A fee, a bhara, a rent man chu koiman la ei vet ding kit lou ding a. Ahi tia chu, hiche sanga, mi jouse jong a phone a bazar kai gam ta. Tulai a, agop dan dan hi, nan an vet u le. Ka kikhui nom e, hiche chu, hiche color chu te screenshot abol u le. Ei chu WhatsApp a an thot u. Chule, sum jong GPay a an pe u. Hiti phat ahi tan. Dukan kinei khel khel hi jongle. Order mo hi talou. Na. Order mo hi talou ahi. Hichun kangkal khui tamtah um jongle. Ngailut jal a phone a hin via hin order ho jouse chunga kipa thu kan sei lhon in. Keini jong hitin ka kitho ji lhon in, na ka tong ji lhon in. Na kitoh nom lheh jongle, i gui ding ahilou le. Itohsah ding umlou le chu kitong thei dihlou ahi. Tua hi nan vet uva kona kiseimo tah a, hitia toh ding hao tah a neipeh u hi, hiche hi kipa um tah ahin, gelkhohna le ngailut jal ahi bouvin thil jouse hi. Chun order hin bol ho nachung uva kipa thu kasei u ahi. Chu hintin dukan hi kinei hih jongle lamkhat a, tulai hi phone toh kinaicha a isei banga mi khat phone khat ahi tah phat hin, tuni jong chun Kangpokpi a ijat na thotdoh tei Kanggui langa chu. Tuni chu nga. Kanggui langa. Kikhui nga jou lou chu um. Khulanga jong tam hi chu me. Kangpokpi langa thot ding tam chu ta. Kanggui langa thot ding atamin. Chong a kipe nga jou pon. Ahinla, mo jong lunglen tah a ngailut jal a na order u ahi jeh in na. Phun jong phun louvin, na khui chai phat phat tia anga peh jing u, keini joh hi kiphat lam ji kahi lhonin. Hiti chu hin, ngailut jal a na bol, ibol ho jouse ka kipapi lhonin, kei jani lah khat chun Kimi koma jong lunggel khat kasei in. Kisei mai le, as Kangpokpi a khun kium hen lang. Order hi tam lang jo tiu te na. Kangpokpi lang, Kanggui lang ho hin. Kanggui lang a jong hon kium hen lang le thot le le ngai louvin lang hon kikhui den le ang tia kasei lhonin. Kanggui lang a hon jong nin ngailu lheh uvin, order atam lheh e. Lamka sunga hi en. Kangkal khui, kangkal a dukan hong jing a jong mi tampi um ahin. Ahivanga ngailutna hi chungnungpen ahi kiti bangin, kangkal hiti hin, phone a konin order na bol jing uvin. Kipa um tah ahi. Hia chu, hitia hi ivetsah le, min order an bol jina. Pha hi. Thingkangphai a nang ka khai chu na. A nang thum. Thingkangphai. Chuang kivetsah talou. Video kapna man hi um ji te hi. Masanga chu video jong hi ipi ham, isem thanopna chan jong um ji chu ta hi. Camera ga doi a ga la a ti ho. Kibol ngap ji lou. Ichena hon nu hon ma he nu ma chu aha na na kit le. Adammo toh le. Ti chu phat um hen lang le. Ga khai ro pia kati na. Ga khai ro pia. Thum ahi a chu ga su thei hin. Kibol talou e. Na hat ni. Che, hat ni. Tururu, tu. Ajung jong hi jang ke chu. Abang kha ajung a hi reject min te hi te ha soi loi na. Min te chu hi jang ke chu. Oh, ajung jong chu jang na. Ahoi la. Apon lang chu tham tang. Ahoi la chu. Pon hoi sia. Eti a hi, hiche company mong mong hi ka hol ji. Hiche company mong mong ka nga ji a order. Thum lang lang ka lha so. I nga lal va. Akang kimu mu na kikhui ve vang a chu. Akang chu ka mu, ka dei lou na. Mi sum kila ve hoi lou. Pi sanga ka tia. Chu ajung ang ke ke chu ka tia. Color chom sei ho vang chu ka hui pi. Alel lheh tai, ka jinu jong alel lheh tai. Ahinla, ama hi ngalal, ngalal. Anao nei ding jong ka ngalal u. Akangkal sum mu ding jong ka ngalal u. Ama hi bu an hon ding jong ka ngalal u. Tuchan a kiseimo tah a pang nalai hi. Kangkal pon hiche company ho hi kimin adei. Adei ho hi jat ham khat pi aumin. Akang hi am phat le dem se se kum hong kia ding ki kila al thei ji na. Bui lo bi a. Chomkhat kangkal pon hung kimu lou a, ahung um nia. Kangkal khui sese ka kisuh to. Anu kha pen ka hi a. Dukan nei pan ni nia ni hop ma le. Anu kha pen nu li ka hung chan cha mo nu. Nang nu kha pen ni ti la. Koi tia. Thursday a ka la um na. Pangal tia hoi a, a hop thong ta chu. A kang ai mi kon khat in a um ho mo la la vang a chu. A tam jo chun a hoi pa hi ka nga hoi chu a. A hung ni a. Ano ka kichu. Amo chu pung 9 la a kot a hon jiu hi a. Pung 7 a chi jong um ta chu kei chu pung 9 makhai lang pung 10. Kun lang a ka va lu ni chu ka ti. Ai jan ni hop, a hop tho ji a chu ka chan kha a chan. Hoi lang a, a chi chi in a dei dei kila a thei la ka chan lou ri ta chu. A hop tho mana chu. Phone a hung hung lo lo ne in tia. Ka dal tho la. Kei um lou pat na. Gari ne ha. Chan den thei pu sa a ka chi. Na chan de, na chan de, lung neo hi ne ti. Dukan a pa. Chilanga tam tah tah la ho, ka la pi tho tho re atia. Min la pi. Chunga sot mo mo chu min ai niu. I ko ve nan kitol va. Ka kal pon chu re. Kei chun Dimapur a kan hol hi chu. Oh, sava le. Fian kipei le lei thei lou, kan lhar pi lam chang khat. A hling, khat te. Ha? Khat i. Ki ta. Sa dan dan cha. Ana pi. Jo a kangkal na thot nu chu mi ti ta na. Loudspeaker ta. Hello. Ho. Oh, na mu hi tam. Oh, aphai, aphai. Kei chun na. Na khu chu pung 10 la le an pha ding a ka gel in tin le. Ai da chu ka gel in tin le. A nai lang, Kangpokpi lang jo nai jo ai tai ti chu la. Kei hi. Henge, henge, kipa me na mu chu a. Ijat am tan na battery? 86. Design jong hi sei lou tuang phone no chu. Design ma cha sei lou. 3500 man dia tia. Kikhui jing. Color jong sei lou. Nama dei dan a khui ta. Ahet ta to. Het lou le, kam na. Mi aga cho le nga kisei hi cha. 20 minute ka ga suhlhing got na la ka kap mong mong chu. Apai. Ni chena bou lai kihoulim hon chu la. Hin ki order vo ti tang. Minute 20 lhing le ta he. He YouTube ma pat na. Hin mua, hin ki order ho chunga kipa thu ka sei in. Tua ka chena han kan koi han jong hin ve vin lang. Hin ki order kit vo. Color jong, design jong. YouTube mama chu 6000 man kikhai hen lang 14, 13 man kikhai jong le. Aman lai hi jong le um hi. Screenshot vin lang, nin thot vin lang. Ki order vin. Aban le, mangpha bol ko. Aban le, damsel a kimu kit kah uvin, nabonchauvin. Suntin chibai le, jantin mangpha.